Al-muta'alliqatu bi jami'il mumkinati. Al-muta'alliqatu bi jami'il mumkinati. Barangkali nang bujurnya tulisannya al-muta'alliqatani, kaya itu tulisannya. Kada al-muta'alliqatu, kada. La'allahu al-muta'alliqatani. Karena nang dibicarakan semalam yaitu masalah kudrat lawan iradat. Kudrat iradat tu dua. Di sini kalimatnya jamak, arti jamak tu banyak. Sedangkan kembali damirnya kepada dua. Jadi al-muta'alliqatani bi jami'il mumkinati. Yang ta'alluq keduanya, yakni kudrat dan iradat itu dengan sekalian nang mungkin. Nah, napa aja nang mungkin itu dita'alluki oleh kudrat. Artinya kudrat itu sanggup maadaakan dan meniadaakan nang mungkin. Nang apa aja nang mungkin. Arti mungkin itu inya kada wajib lawan Tuhan dan kada mustahil. Nah, samunyaannya itu mungkin. Lamun inya wajib, umpamanya zat Tuhan. Zat Tuhan tu sudah ada, wajib ada. Nah, inya kada dita'alluki oleh kudrat. Kenapa? Kada mungkin kudrat maadaakan nang sudah ada. Napa nang sudah ada? Misalnya zat Tuhan itu kada. Artinya kudrat kada bata'alluq kepada nang mungkin. Nang mustahil pang kada jua. Kenapa? Karena lamun inya kudrat itu berta'alluq kepada nang mustahil, melazimkan kaina napa? Kudrat Tuhan meniadaakan zat Tuhan. Kan kada mungkin jua kudrat meniadaakan zat Tuhan. Akibatnya kadada zat Tuhan. Sedangkan zat Tuhan itu wajib ada, mustahil kadada. Jadi ta'alluq kudrat dan iradat itu kepada segala nang mungkin. Mungkin apapun yang mungkin, arti mungkin di sini nang boleh ada atau tiada dita'alluki oleh kudrat. Ta'alluqnya kaina dibicarakan ada ta'alluq suluhi, ada ta'alluq tanjizi. Nah, sama kudrat lawan iradat, ta'alluqnya sama. Cuman beda, beda ta'sir, ta'sir memberi bekasnya beda. Yakni dengan segala ya perkara yang harus adanya dan tiadanya, dan tiada dengan sekira-kira bersamaan padanya, bangsa ada dan bangsa tiada. Nah, artinya kan sebelum adanya sesuatu, sesuatu itu sama, apakah ada atau tiada sama lawan Tuhan. Boleh ada, boleh tiada. Nah, ini dita'alluki oleh iradat dan kudrat. Kudrat dan iradat berta'alluq. Artinya, kudrat dan iradat bisa maadaakan nang tiada dan bisa jua meniadaakan nang sudah tiada tadi, ataupun meniadaakan nang ada. Kan nang tiada dikekalakannya atas tiada, itu kudrat dan iradat jua. Nah, ketika ta'alluq dengan ta'alluq baik suluhi ataupun tanjizi. Sebagai ta'alluq suluhi qadim, tiada dengan ta'alluq tanjizi qadim ini waktu sesuatu itu masih belum ada. Misalnya kita, selagi kita belum ada, itu dita'alluki oleh iradat dan kudrat dengan ta'alluq suluhi qadim. Artinya ini patut, kan arti patut itu bisa aja diadaakan atau ditiadakan, masih sama. Nah, itu ngarannya patut, artinya patut ada, patut tiada lawan iradat, lawan kudratnya Tuhan. Itu ngarannya ta'alluq, ta'alluq suluhi qadim ngarannya. Lamun sudah ditentuakan ini akan diadaakan, ngarannya ta'alluq tanjizi kaina. Selagi nang akan diadaakan ini dita'alluki oleh iradat dengan ta'alluq tanjizi, ngarannya ta'alluq tanjizi qadim ngarannya. Nah, ketika sudah ditentuakan oleh kudrat dengan nang ada, nang sudah ditakhsis, nang sudah ditentuakan oleh iradat pacang diadaakan, lalu diadaakan oleh kudrat, ngarannya ta'alluq tanjizi hadis ngarannya, ada jadinya. Mauk. Mauk bicara. Tiada ta'alluq tanjizi qadim. Nah, salah bacaannya. Tiada ta'alluq tanjizi qadim. Salah bacanya. Dan ditiadakan sebagai ta'alluq suluhi qadim, tiada ta'alluq tanjizi qadim. Nang tadi, nang belum ditentuakan kan ini hanya patut ada, patut tiada, patut diadakan, patut ditiadakan, belum ditakhsis lagi, ngarannya ta'alluq suluhi qadim. Arti suluhi itu patut. Nah, patut di dalam ilmu Allah nang qadim, di dalam iradatnya Allah nang qadim, di dalam kudratnya Allah nang qadim. Patut haja, patut ada, belum ditentuakan. Namun sudah ditentuakan berarti tanjizi inya. Ditentuakan oleh kudrat ini pacang diadaakan, tentu sudah. Nah, itu tanjizi qadim ngarannya di dalam kudrat. Dan ta'alluq tanjizi hadis, ta'alluq tanjizi hadis tadi napa? Itu urusan iradat. Iradat sudah, karena sudah ditentuakan kudrat ini pacang diadakan, lalu diadakan oleh kudratnya Allah, lalu ada. Nah, itu tanjizi hadis ngarannya. Arti hadis itu nampak sudah, nampak terjadi sesuatu, hadis ngarannya terjadi sudah. Karena keduanya tiada mahabisi segala mungkin. Nang tadi nang mana? Nang ta'alluq suluhi qadim tadi. Nah, itu kada mahabisi segala nang mungkin. Kan mungkin ada, mungkin tiada. Inya kada mahabisi keduanya. Inya sebuting haja pacang ditentuakan apakah diadaakan, apakah tiada. Padahal mungkinnya mungkin dua, ya kah? Mungkin ada, mungkin tiada. Tapi ketika ditentuakan ada, berarti sebutingnya tertinggal. Itu maksud kada mahabisi. Kada habis semunyaan. Karena mun keduanya ada lawan kadada, kada mungkin takumpul. Itu mustahil takumpul jadinya. Nah. Dengan ta'alluq tanjizi qadim nih. Dan tiada dengan ta'alluq tanjizi hadis. Kan kada mungkin nang ada atau lawan kadada dikumpulakan keduanya. Kada mungkin. Nah, jadinya kada mahabisi ngarannya. Nah. Hanyalah dengan suluhi qadim jua. Namun suluhi qadim boleh jadi. Kenapa? Karena ini masih patut ada, patut kadada, dita'alluki oleh kudrat dan iradat keduanya di dalam suluhi qadim tadi. Baik suluhi qadim itu suluhi fil iradat ataupun fil kudrat, sama. Kan ta'alluq keduanya itu ada ta'alluq suluhi qadim, ada ta'alluq tanjizi qadim dan tanjizi hadis. Nah, kaya itu. Tapi lamunnya di dalam iradat, itu tanjizi qadim ngarannya. Tapi sudah di kudrat, tanjizi hadis ngarannya. Bermula makna ta'alluq itu, yaitu menuntut sifat akan perkara yang lebih atas perdirian dengan zat. Perkara nang lebih, kan perkara perdirian lawan zat, bahwasanya Allah berkehendak ingin situ. Lalu nang lebihnya napa? Kehendak Allah apa? Nah, itu lebihnya sudah. Kan di perdirian lawan zat, Allah berkuasa. Nah, kaya itu. Allah berkuasa. Lalu napa tuntutan berkuasa itu napa? Kekuasaan Allah nang apa? Ulahannya. Nah, itu perkara nang lebih daripada perdirian pada zat ngarannya. Nah, itu arti ta'alluq nih. I'lam, ketahui oleh kamu. I'lam tu maknanya ketahui oleh kamu. Bahwasanya segala sifat ma'ani itu setengah daripadanya yang tiada mempunyai ta'alluq. Ada sifat ma'ani. Sidin balaju nih. Sifat ma'ani, napa sifat ma'ani? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ketujuh-tujuhnya ini disebut sifat ma'ani. Lalu seluruh sifat ma'ani itu, ujar sidin, ada yang tiada berkehendak kepada ta'alluq. Parai aja kita kadada ta'alluqnya. Yaitu hayat, hidup. Nah, hidup itunya kadada menuntut nang lebih. Napa? Karena zat Tuhan hidup ingin situ haja. Zat Tuhan hidup. Lamun mahidupakan nang lain, kaya nang itu ta'alluq kudrat ngarannya, kudrat nang berta'alluq kepada ihya, lalu hidup nang lainnya. Kada ta'alluq hayat tadi, munnya hayat Tuhan kepada sesuatu, jadi Tuhan nang sesuatu tadi. Jadi kada berhajat inya. Kan hayat Tuhan, hayat Tuhan tu kekal, kadada kalu nang kekalnya. Maka itu. Dan setengah daripadanya barang yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq taksir. Kudrat lawan iradat. Kan kudrat lawan iradat memberi bekas. Nah, tanjizi qadim tu memberi bekas untuk menentuakan. Tanjizi hadis memberi bekas untuk maadaakan. Itu ta'alluq taksir ngarannya. Arti taksir tu memberi bekas. Nah, memberi bekas atau berbekas. Dan yaitu kudrat, dan setengah daripadanya barang yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq takhsis, ni iradat, menentuakan ta'alluqnya nih. Ta'alluq takhsis ngarannya, nah, takhsis. Dan yaitu iradat kan menentuakan, ditentuakan ini lahir berat badannya 7 kilo umpamanya. Nangis mamanya malahirakan, mun 7 kilo, kurang labih guguling ganalnya. Nah, itu nang menentuakan ganal lawan halus tadi napa? Iradat sudah ditentuakan. Kemudian pulang kena ditentuakan tinggi lawan randahnya. Nah, tinggi, apakah ini pacangan jadi orang tinggi atau jadi orang randah? Puluh tahun dah umur masih ja sakilan ja tingginya. Duduk kada kawa badiri, iya kah? Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud tu sahabat Nabi nang paling banyak hafal Al-Quran zaman Nabi dan baik suara. Nah, itu menurut riwayat tinggi sidin itu kada labih daripada saasta sakilan. Saasta ni berapa sinti? 40 sinti tambah 20, 60 sinti aja. 60 sinti aja Ibnu Mas'ud tuh. Menurut riwayat, Ibnu Mas'ud itu bila bajalan ampah ka hilir, angin ampah ka darat, taundur sidin, kada kawa. Jadi bila handak bajalan tu napa, mairingi angin haja. Mun tidak, kada mau sampai, taundur. Itu Ibnu Mas'ud. Suah ditampiling Abu Jahal Ibnu Mas'ud nih. Kenapa? Karena membaca Al-Quran. Belum suah lagi Al-Quran itu dibaca di tangah ramai, di tangah manusia banyak. Lalu ujar Nabi, ujar sahabat nang lain nih, siapa kira-kira nang hakun membaca Al-Quran di tangah musyrik Makkah nang banyak tuh? Sahabat nang lain ranaian. Kenapa? Nyata pukuli urang sudah membaca Quran di tangah urang banyak, urang sarikan. Nah. Kaina aku, ujar Ibnu Mas'ud, aku nang membacanya kaina bila urang musyrik bakumpul di hadapan Ka'bah, parahatan babanyakannya, aku baca Al-Quran kaina, ujar Ibnu Mas'ud. Ujar sahabat nang lain, jangan. Mun kawa nang membaca Al-Quran tuh kaluarga buhan musyrikin haja, jadi inya kada purun mamukuli. Kada, ujar Ibnu Mas'ud, aku taniat-niat sudah handak membaca. Mun kaya itu jar sahabat nang lain, ayu ai sudah, hati-hati ai sudah. Pas parahatan urang musyrikin banyak tawaf di Baitullah nih, batilanjangan sapalih. Kan urang musyrikin tuh tawafnya batilanjang. Macam-macam ai. Baca Ibnu Mas'ud ai sudah. Baca a'udzubillah sudah, bismillah sudah. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Terus dibaca Ibnu Mas'ud. Abut. Nang abutnya napa, urang musyrikin sapalih kada suah mandangar pasihatnya Al-Quran nih. Bingung sapalih mandangarakan bujur-bujur. Tapi ada nang rancak mandangar, nang rancak mahulut-hulut jua. Di antaranya Abu Jahal, nah, Utbah bin Mat'am bin Rabi'ah dan sebagainya. Parakinya, tangkapnya, tampilingnya sampai pacah muha ditampiling. Urang halus ditampiling urang ganal, kaya apa? Bulik Ibnu Mas'ud ka kakawanan nang Islam nih. Nah, ini Ibnu Mas'ud ai, jar kakawanan nih, nang aku takutanakan. Kada aku takutanakan ikam kada kawa mambaca pang, kada. Kalu pina pukuli urang, tulus pukuli urang, jar Ibnu Mas'ud. Tapi ujar Ibnu Mas'ud, mun disuruh pulang isuk, tatap kubaca pulang. Jangan lagi, jar buhannya, manyakiti awak banar ai. Nah, nang lain aja sudah, jar buhannya nih. Nah, itu contoh ditakhsis, ditentuakan tadi Ibnu Mas'ud itu sebagai orang halus, sudah ditentuakan. Memang ketentuan iradat nang kaya itu, kudrat memberi taksir, memberi bekas, maadaakan ketentuan iradat tadi. Jadi apapun nang sudah diolah oleh kudrat itu adalah sudah ditentuakan oleh iradat. Kada mau salah, kalau pang palingnya iradat handak randah, ternyata kudrat taulah ganal tinggi, itu kita ngintu salah ulah tuh. Kita nang bisa tasalah ulah, Tuhan kada kaya itu. Dan yaitu iradat. Maka makna taksir itu berbekas. Nah, arti berbekas itu napa? Kada salah. Nangapa nang dikehendaki oleh iradat, ditentuakan oleh iradat, itulah nang dikehendaki oleh kudrat. Artinya itulah nang ditaksir oleh kudrat. Maka itu pang sudah, nangapa nang di iradat itu nang terjadi pada kenyataan. Artinya Tuhan kada mungkin tasalah. Nah, kada mungkin tasalah. Dan makna takhsis itu menentukan, menentukan. Maka takhsis itu pada qaul yang muktamad berbekas jua. Artinya ketika ditakhsis kada bisa berubah lagi, itu makna berbekas tadi. Itu pang sudah. Memang ketentuan Tuhan kaya ini, itulah nang terjadi. Itu arti ketentuan Tuhan berbekas, kudrat berbekas jua maulah maadaakan. Nah. Berbekas jua pada menentukan. Dan setengah daripadanya daripada sifat ma'ani. Nah, setengah daripadanya daripada sifat ma'ani. Ka situ kembalinya. Nah. Barang yang ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq inkisyaf, terbuka. Nah, terbuka, inkisyaf, terbuka. Dan yaitu ilmu dan sama dan basar. Arti terbuka itu nampak, kan bila tabuka nampak, nampak. Ujar guru bahari napa? Tabilak, tajalak, manampelak, nampak. Nah, itu tabuka ngarannya. Artinya bila inya tabuka sedikit kadada samar lagi, ngaran tabuka. Mun babaya tabuka, itu kita lawan Tuhan kadada, lawan Tuhan inkisyaf. Diketahui Tuhan. Nang ngaran tabuka itu nang paling halus dari sesuatu tatap kelihatan. Nah, misalnya napa? Saikung tungau. Nah, saikung tungau tu halus kada? Diranjah satung tujuh kali. Batambah halus kada inya? Batambah halus. Kemudian nang sudah diranjah satung tujuh kali tadi hancur berkeping-keping tungaunya. Tatap Tuhan tahu napa ngarannya juzu-juzu daripada tungau tadi. Kan suatu nang ganal ni bila dihancur jadi napa inya ngarannya? Jadi halus, galapung. Nah, nang galapung tadi bila dihalusi pulang jadi napa? Halus pada habu, atom ngarannya. Atom itu sesuatu partikel nang kada bisa dilihat oleh mata, atom ngarannya. Halus banar, Tuhan tetap tahu juzu-juzu daripada atom tadi. Kalu ai palingnya nang halus Tuhan kada tahu. Munnya nang ganal manusia, tahuan Tuhan. Munnya kuman, kada katahuan Tuhan. Kada. Nang dikandung oleh juzu-juzu daripada kuman itu pun nampak tahu Tuhan samunyaannya. Apalagi nang dalam parut kita ha. Ganal, nang halus ja tahu Tuhan, apalagi nang ganal. Tahuan Tuhan. Lamun sudah tahu, Tuhan itu mengetahui apapun segala juzu-juzu, baik nang ada dalam hati kita ataupun dalam rahasia kita, tahuan Tuhan. Jangan tapi wani lawan Tuhan. Iya kah? Jangan wani. Mun wani, ketahuan Tuhan. Tuhan akan membalas segala perbuatan kita. Kan tahu Tuhan, mana tahu, mana melihat, mana mendengar. Mun tahu haja barinyaan, cuma kada malihat. Mungkin tasalah tahu. Mintu kalu tuh. Tapi Tuhan tahu, melihat, dan mendengar apapun. Apapun tadi didengar Tuhan, apapun dilihat Tuhan, apapun diketahui Tuhan. Arti apapun tu baik nang kada kalihatan lawan mata tetap dilihat oleh Tuhan. Baik benda nang kada bersuara tetap didengar oleh Tuhan. Nah, itu ngarannya mendengar, melihat apapun. Mun kita pendengarannya beda. Kita mendengar sesuatu nang ada suara, besarat pulang jangan terlalu jauh. Nya jauh di Makkah sana orang bepandiran, sini kita kada mendengar. Tapi Tuhan tetap mendengar, nang jauh lawan nang parak sama di dalam pendengaran Tuhan. Karena pendengaran Tuhan itu inkisyaf, terbuka. Dan setengah daripadanya ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq dilalah menunjukakan. Nah, penunjukannya ini. Nah, ini ta'alluq kalam. Kalam Tuhan itu menunjukakan sesuatu paham. Maka dari karena keadaan ta'alluq kudrat iradat itu ta'alluq taksir, tiada ta'alluq keduanya dengan segala nang wajib dan yang mustahil. Nang wajib dan tiada ta'alluq keduanya dengan segala yang mustahil. Nang wajib kada dita'alluqi oleh kudrat iradat, nang mustahil pun kada dita'alluqi oleh kudrat iradat. Misalnya nang mustahil napa umpamanya nih? Hintalu ayam, nah, hintalu ayam nih halus kada hintalu ayam? Hintalu ayam tuh halus. Dibuati bola voli, kawalah, sangguplah Tuhan membuat bola ke dalam hintalu ayam? Itu sesuatu nang mustahil, lamun seandainya mustahil kada. Nah, itu kada dita'alluqi oleh kudrat dan iradat. Mun ikam jawab Tuhan kada sanggup, kada tasalah. Kenapa? Karena itu mustahil terjadi benda nang ganal masuk kepada benda nang halus. Cuman tetap Tuhan menjawabakan, sanggup Tuhan membuat benda nang ganal kepada benda nang halus. Napa ikam coba luangi, tawing tu luangi lawan paku, halus kada? Napa nang ganal? Nang di sekitar sana ganal kada ngintu? Ganal, tabuat semunyaan dalam luang paku. Tabuat kada? Tabuat. Coba ikam luang tu, luang tu halus kaya ini. Maintip urang di luar sana, ganal anak gajah umpamanya, kaya anak gajah ganalnya. Nang diintip nih. Kalihatan kada saikungan? Kalihatan. Berarti nang ganal sanggup dibuat ka lubang nang halus. Mintu kalo tuh? Sanggup. Artinya sesuatu itu walaupun mustahil tetap ada jawabannya. Nang ada di alam semesta ini ada aja jawabannya. Artinya Tuhan itu kuasa, kaya apa aja kuasa. Cuma lamun membuat bola voli tadi ke dalam intalu, nah itu sesuatu nyata mustahil sudah. Artinya Tuhan kada beta'alluq kudratnya Tuhan ke situ. Mun dipadahakan Tuhan kada sanggup, memang kada dita'alluqi oleh kudrat iradat, itu mustahil. Mustahil. Kepada yang mustahil tadi. Tiada lazim daripada tiada ta'alluq kudrat dan keduanyalah Tuhan karena lemah, atau bacaannya lemah Tuhan, karena bahwasanya keduanya bukan bahagian kudrat. Nang mustahil lawan wajib tuh itu bukan bahagian kudrat, ujar sidin. Nah. Dan dari karena bahwasanya jikalau ta'alluq ia dengan keduanya, dengan kedua nang wajib dan mustahil tadi, niscaya lazimlah oleh fasad, rusak jadinya. Camuh. Napa camuhnya? Umpama tadi, nang sudah dipadahakan tadi jua, napa? Kudrat Allah berta'alluq kepada maadaakan Allah. Kan Allah sudah ada, ta'alluq kepada nang wajib. Wajib ada sudah. Otomatis napa? Lamun inya kudrat maadaakan zat Tuhan nang sudah ada, berarti zat Tuhan ada permulaannya karena diadaakan oleh kudrat. Rusak jadinya. Nah, itu rusak jadinya. Nah. Atau sebaliknya tadi, mustahil ta'alluq kepada nang wajib, rusak jua. Kan nang mustahil, zat Allah itu ada kehabisannya. Lalu kudrat berta'alluq dengan napa? Kudrat meniadakan, berta'alluq kepada zat Tuhan. Rusak jua. Menyebabakan kan napa? Zat Tuhan itu ada penghabisannya jadinya. Mustahil kada? Mustahil, rusak jadinya. Nah, rusak jadinya, fasad. Karena lazim atasnya ta'alluq dengan membinasakan Zat yang Maha Tinggi dan membinasakan ketuhanan daripada Zat yang Maha Tinggi. Dan seumpama yang demikian itu, dengan ini diketahui orang akan jatuh perkataan setengah daripada ahli bid'ah bahwasanya Allah Ta'ala kuasa bahwa mengambil anak. Ujar orang ahli bid'ah tuh, sebenarnya Tuhan itu kuasa maulah anak. Padahal maulah anak lawan Tuhan itu sesuatu nang mustahil. Kenapa? Karena lamun Tuhan baanak, otomatis anak Tuhan itu Tuhan jua. Contoh kada ngalih jua, ayam tuh baanak, anak ayam napa anaknya? Ayam jua. Maulah anak ayam kambing. Manusia tuh baanak, anak manusia napa? Manusia jua. Nah, kaitu jua Tuhan. Mun Tuhan baanak, anak Tuhan itu pasti Tuhan jua. Lamun Tuhan baanak, otomatis jadi dua Tuhan. Sedangkan Tuhan wahdaniyat, mustahil jadinya. Tuhan mustahil berbilang. Rusak kada? Rusak. Nah, ini perkataan orang bid'ah, ujar orang bid'ah, Tuhan itu kuasa maulah anak, tapi Tuhan kada handak, ujarnya. Kuasa. Lalu ujar, siapa madahakan kada handak? Lalu ujar buhan Nasrani, Tuhan baanak, ya Nabi Isa. Karena Tuhan dipadahakannya kuasa maulah anak, tapi Tuhan kada handak. Ujar nang lain, barangkali Tuhan handak. Buktinya Nabi Isa ada kada sing abahan mamanya, anak Tuhan tuh, ujarnya nih. Nah. Allah kuasa bah mengambil akan anak. Karena jikalau tidak ada kuasa, ujar bid'ah tadi, niscaya adalah Allah itu lamah. Padahakannya Tuhan lamah mun kada kawa maulah anak. Padahal maulah anak itu kada dita'aluki tadi oleh iradat lawan kudrat. Artinya Tuhan itu kada bata'aluk ke situ. Kenapa? Mustahil. Sedangkan ta'aluk kudrat iradat tadi kepada nang harus haja. Kada dita'alukinya nih. Maka seolah-olah ini orang yang bid'ah. Diambilkan ini i'tiqad daripada cerita atau kisah. Nah, kisah Sayyiduna Idris alaihi salam serta Iblis alaihi laknah. Nah, Iblis datang kepada Nabi Allah Idris. Kurang labih ngaran nih. Hati-hati tasalah membaca, mengisahakan kena. Kalau ini parak bulan Maulud di apa, dikiau buhannya gasan maisii acara di langgar, jar buhannya nih, acara napa, peringatan Maulid Rasulullah. Bekisah kisah Nabi Idris lawan Iblis, jangan tapaling kisahnya. Kaina napa? Takisahakan Nabi Idris jadi iblisnya. Nah, mirip-mirip kisah ngarannya. Nah. Bahwasanya Sayyiduna Idris menjahit ia akan pakaian, padahal ia berkata ketika keluar jarumnya dan masuknya, "Subhanallah, alhamdulillah." Itu kalau tuh bacaan orang menjahit jarum, "Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah." Waktu menjahit jarum nih. Maka tiba-tiba datang kepadanya oleh iblis. Datang iblis. Kada rupa hantu pang datangnya. Kada, berupa manusia, seorang manusia nang kaya orang tuha. Datang. Kaya manusia jua, kada takutan ai Nabi Idris, kaya manusia jua. Lamunnya berupa hantu, munnya betakun, nyata salah takunannya. Ini berupa manusia jua, maantara mun kita takuni urang sasama manusia jua ja. Nah, bisa bujur takunannya. Nabi Idris malihat tahu ai pada iblis, pinandu. Membawa ia, ia iblis nih, akan kulit telur, membawa kurungkung hintalu sebigi. Kata setengah, ujar sebahagian pariwayat hadis, nah, kulit plastik, nah, ada kantungan plastik halus. Jar saikung kulit hintalu, ya kada penting kulit hintalu kah, kulit napa kah, kulit hintalu buhaya kah, kada penting. Nang penting Nabi Allah Idris lawan iblis, nah, dibawaakan sesuatu, nah, sesuatu. Berkata ia bagi Sayyiduna Idris, "Adakah Allah Ta'ala itu kuasa bahwa menjadikan dunia nang seluasnya ini," nah, ujarnya nih, "ke dalam ini kulit? Kawalah Tuhan maulah alam semesta nang ganal nih dibuat ka dalam intalu?" Nah, itu kan sesuatu nang mustahil, nang kada mungkin, kada harus ngarannya. Mustahil sesuatu nang ganal masuk kepada sesuatu nang halus. Mun kebalikannya boleh, nang halus boleh masuk kepada nang ganal nih, boleh ai. Nyawa tu bahari halus masuk ke dalam parut mama, ya kah? Boleh. Di dalam parut. Nah, boleh. Mun nang ganal masuk ke nang halus, kada mungkin, mustahil, ditolak akal. Nah. Maka jawab Sayyiduna Idris, bermula Allah kuasa bahwa menjadikan dunia ini di dalam lubang jarum. Jangankan masukakan ka dalam hintalu, ujar Nabi Idris, masuk ka dalam luang jarum gin sanggup Tuhan. Halus lagi kisahnya nih. Mun kada percaya, jar Nabi Idris, paraki ke sini, lihati dalam lubang jarum nih ada dunia. Biar Iblis mamaraki napa? Nah, Iblis mamaraki nah. Dan dicucukkan oleh Sayyiduna Idris akan matanya sebelah. Biar baparak malihati, nah, ya Nabi Idris, lubang jarum itu lihati, ada dunia sebagian di dalamnya. Biar maraki cucuk Nabi Idris mata Iblis. Jadi wahini Iblis tu mun handak minandui bilanya picak mata, hati-hati bisa Iblis. Nah, lain manusia, nyata manusia. Jangan dipadahakan Iblis kalau karena melihat orang picak mata sebelah tu Iblis dibukahan buhannya. Lain. Ah, bisa tampilingi sidin, madahakan sidin Iblis, ya kah? Maka jadilah ia picak sebelah. Maka telah dipilih oleh Sayyiduna Idris akan tikam sebelah matanya, karena bahwasanya ia telah berkehendak akan menghilangkan akan cahaya iman. Nah, Iblis nih, supaya orang bingung kainah. Nah, bingung mencampur nih antara nang wajib lawan nang mungkin, lawan nang mustahil. Kan tadi memasukakan dunia ke dalam hintalu mustahil, dicampur oleh Iblis supaya kena kesannya napa, Tuhan ada nang kada kuasa. Nah, kaya itu. Lalu handak menghilangkan cahaya iman ngarannya ngini. Musuhnya napa? Cucuk mata jua supaya napa? Hilang cahaya mata sebelah. Kada kelihatan lagi, kada melihat lagi. Nah, balasannya nah. Maka dihilangkannya cahaya matanya, karena bahwasanya balasan itu daripada jenis amal. Balasan nih, balasan perbuatan itu jenisnya jua. Misalnya orang di dunia mukuli orang, kaina balasannya di akhirat siksanya pukuli orang jua. Kaya itu. Balasan di dunia napa? Orang kada puasa. Balasan di akhirat napa? Lapari jua. Nah, lapari, kan kada puasa dunia, orang puasaan seorang kada, lapari. Balasan orang di dunia sembahyangan, sembahyangan nih, orang sembahyangan, seorang kada sembahyang. Pada haid, ya haid datang di mana lakian, pada haid jua. Kaina siksa dalam neraka jua, napa? Dipanasi. Kan kepanasan kalau toh, lapah orang sembahyangan, dilapahi jua. Jadi balasan itu sama jenisnya, napa lawan kesalahan sama. Dunia bunguli urang, di akhirat bunguli jua. Nah, itu kalau toh. Ada kalau kisahnya, nah, kisah nih napa? Nah, kisah orang membunguli zakat, membunguli zakat. Zakat itu kan ada aturannya, satu nisab, satu haul. Bila kita memiliki harta sampai sehaul, maka wajib zakat. Itung, nah, itung. Mulai beusaha tanggal 1 bulan Ramadan, tanggal 1 mulai beusaha. Berarti haulnya tanggal 1 bulan Ramadan wajib zakat. Mintu kalau toh, mintu. Supaya jangan wajib zakat, tanggal 30 bulan Sa'ban beriakan harta tadi ka bini. Jadi memiliki harta kurang setahun, kurang sehari dari setahun, kada wajib zakat, kada wajib zakatan. Kaina pulang ti 3 hari, mana umanya anu duit semalam nang banyak semalam, kupinta pulang. Berarti awal memiliki harta itu tanggal 3 bulan Ramadan pulang. Tanggal 3 bulan Ramadan tahun akan datang, hanyar pulang wajib zakat. Itu ngarannya membunguli zakat, ya kah? Kaina jua napa? Bunguli Tuhan jua di akhirat, napa? Buat ke dalam drum. Nah, buat ke dalam drum. Timbai ke dalam neraka. Kenapa? Karena kada bezakat nih. Lalu kena protes lawan Tuhan di negeri akhirat. Napa ya Allah ya Rabbi, ulun kada pernah kada bezakat, kenapa jadi ulun dibanam di dalam neraka? Ujar Tuhan, aku kada membanam ikam, aku membanam drum. Munguli Tuhan di dunia, munguli Tuhan jua di akhirat. Aku membanam drum dare jar Tuhan. Padahal drum itu panas dibuat ke dalam neraka, tabanam jua saurang. Aku jar Tuhan kada membanam ikam, kada membanam drum. Artinya napa? Balasan itu sesuai lawan gawian, sesuai lawan gawian kita. Dunia tuhuk rancak bunguli urang, bunguli urang jua. Rancak menampiling urang, tampilingi urang jua di akhirat. Sama. Itu balasan ngarannya nih. Kaini jua iblis tadi handak mahilangakan cahaya iman, hilangakan jua cahaya matanya. Nah, picak sebelah iblis. Maka bermula jalan mengambil daripada ini cerita bahwa ia sangkakan bahwasanya kehendak Sayyiduna Idris itu, bahwasanya Allah kuasa menjadikan dunia ini dengan begini. Kan iblis tu maksudnya, kuasakah Tuhan membuat dunia ke dalam kurung-kurung hintalu seadanya? Itu maksud iblis. Lalu jawaban Nabi Idris ni napa? Ngalih tu jadinya menjawab. Kada ngalih-ngalih jar Nabi Idris, cucuk matanya, ranai. Kada ngalih-ngalih. Artinya napa? Bisa aja jawaban itu kada seperti apa nang handak ditakunakan oleh tukang takun. Bisa aja. Nah, karena itu mustahil. Nah, mustahil tadi. Dengan begini tangganya, ya, artinya tangganya bentuknya dan besarnya, keadaannya nih, keadaan hintalu nang kaini, keadaan dunia nang kaini. Kahandak iblis kaitu jawabannya supaya ngalih Nabi Idris menjawabnya. Nah, bingung jadinya. Nah. Dan besarnya di dalam kulit yang kecil itu, dengan tangganya yang ada atasnya, artinya bentuknya tangganya, nah, tangga tu bentuknya ujar kita atasnya. Padahal yang demikian itu mustahil, karena mustahil berhimpun segala jisim yang kasar, yang gonal, ujar kita kasar, nah, yang gonal, kasar itu pada tempat yang satu nang halus, nah. Maka ini bukan kehendak Sayyiduna Idris, hanyalah kehendak Sayyiduna Idris itu bahwasanya Allah kecilkan akan dunia sekali, kecil banar ujar kita nih dunia nih. Atau dibesarkan akan kulit yang tersebut itu, maka ini tiada mustahil, ujar sidin nih. Lamun Tuhan handak kan bisa aja Tuhan dunia nang ganal ini dihalusakan, buat ka hintalu, halus pada hintalu, bisa. Atau hintalunya ganalakan pada dunia, buat dunianya ka dalam hintalu nang sudah ganal, bisa ai. Lamun seadanya itu mustahil, lamun nang kaya tadi kada mustahil, harus saja, boleh ai. Artinya wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wal ilmu, ujar sidin. Nah, inggan situ dahulu kita. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni kesalahan kita, kesalahan dua orang tua kita, dimudahkan mereka itu di dalam berusaha nang halal gasan maungkosi kita, dikabulkan segala hajat mereka dan hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, dimatikannya kita bersama mereka dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman sempurna, segala hajat kita kabul. Ala tilkan niyat wa kulli ma nawa bihi salafuna salihun wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ما ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. يا كريم، يا كريم يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.